Noborema wetera somo konyi bumutendere bwa bamenyete noborema ime yebunge abonchari okurukonga George Morara niko bana esokire na korokia okogechugo kwabo asokombi wa oborai ao nonya na sechi skuru kagokwana n'ensoko TV ime omucho bosongo niko bono aborire abantu abamenyete noborema gwesokia sobunge elikobwata kubwateke ebibande na kwerikia buna baki chikura eliko chikomosira oyo mwabo Dr. Fred Matiang'i ase okora ense asaba choryo bonne buri bosio mwako gocha buna nateka goteba nche Pastor George Morara Manani, the chairman of Kisii County Persons Living with Disability, and again as a kiama gya Jubilee I am the PLWD chair. Na ebo igondo mokonyi bo munyakero go bonchari no mo chairman Oriana Ward gento kenekera ntakete gukwanira naende kialetire libe diororoche mono ase tole na mono buna ntwa balemafu chiskuru cheito chinyinge na mono mono chia Kisii South yere bonchari ntu atomete list chia bantu baito babwenete ko chorwa ase chibodi chiskuru wao yatoke kanirenga chi principal chinde nchirororo batagete ko sugumu kisiasa egere bakanda misa balemafu ngakibago sugumu kisiasa bakanda misa balemafu nenchereye omonto orura masakarae kiabere nganyale boyonero gochoru orura masakara gego ikachinga kie body eko ba put in place yamanya gotoka nga PLWD tayo abantu babekire n'abantu bari buya bakongaine ringe babare tu abande bangaine ringe bagakuba kaboka borogero monta akura abokiro ino molemafu tiga machesa iyo onye chibesa if money is changing hands principles bae gwegento gesini ni babeka abantu chi board. My friend, we are coming for you, and when we come, you will not like us. Lingana li andetire ga iga mono lingana ntakete ko kwanera ndi linga ontakete ko sababa le mafu bonspi mbatebi babwate chikura ekero babwatire chikura omurai oitonare ko rugusio mwana ito otenenire okoborie kerogo baro bere maega yaye ga koira chikura ere amona abantu baye mbanyora libagaligiya lioko nominate omolemafu ese birengo wao 1 omolemafu na bakonominatigwa koba omo senator 2 omolemafu anominatigwa koba a women rep 3 omolemafu anominatigwa koba a member of parliament 4 omolemafu anominatigwa koba omo MCA nkintakete koteba igontakete koteba ngachinga kichia maega molemafu tabwate nomini buya chinga kietiga Nyasaye na tuanjerete tokanyora chinomini angenye lakini ntakete kotebo mane mbolinga ki ekero tonyorete chinomini echinye kenenge tu akonye kire bono nali tokwete mono tokwete tokararanse okoba nomini echiga echiigete maria chikarore binto chikarane ebiya bono bagente kulia tima etiko seintu ko kibarato inyore kogera bwairire chinga kichiaikire na hendo bachori toko gendo bachori so ngo sababa le mafu maminto echina chinga kimoko imokerera igoro abande mo bwate chikura na ene netakeire nonya ni ntu abanyene abande togende ya IBC to bwate to tenene oborai